Intumbero ni ya yindi nyene, kuko uyu munsi uje twistiriye inkino n'imico kama kuri kaminuza y'Umwizero wa Afrika. Ni umunsi twama dutunganya rimwe mu mwaka mu buzima bwa kaminuza y'Umwizero wa Afrika. Ubu rero twaje kubikorera hano ku kigo ca Campus Mo Espoir, kuko naho tubafise abanyeshuri, kandi no kugira ngo nabo muri iki gice naco co muri iki gihugu, abanyagihugu baba ngaha hafi, abanyeshuri baba ngaha hafi, babone akaranga, babone ubutunzi dufise muri kaminuza yacu y'Umwizero wa Afrika. Ni muri iyo ntumbero rero twabitunganije kugira ngo abanyeshuri baba abacu, baba biga ku yandi mashuri, ndetse n'abanyagihugu baba mu micungararo, kugira ngo bashobore kubana natwe muri uyu munezero. Ego, turabisubiramwo igihe cyose, kuko tuba turi mu mwaka mushasha. Rimwe turabikora rimwe mu mwaka, ko niyo ntumbero, kuko birafasha abanyeshuri mu buryo bwo kwiga, kuko bibafasha kumera neza iyo bariko bariga. Iyo abanyeshuri baronka akaryo ko gusa n'abahagaritse ivyigwa, hanyuma bagakora ibindi bintu bitajanye n'ivyigwa, ari ivyo kwinonora imitsi, ari ivy'ubugenegene, birabafasha cyane kwiga kugira ngo bashobore gutahura ivyigwa. Ariko kandi birafise akamaro, kuko twese tumenya ubutunzi buri mu mico n'akaranga vy'ikindi gihugu. Dufise abanyeshuri bava mu bihugu bitandukanye, rero biradufasha kumenya imico iri mu karanga k'abakongomani, imico iri mu karanga k'abanyarwanda, biradufasha kumenya ingene abarundi babyifatamwo kera, biradufasha kumenya ingene abatanzania imico yabo imeze, n'ibindi n'ibindi. Ariko kandi ikindi novuga ni uko bidufasha kubumwe. Abanyeshuri bava mu bihugu bitandukanye, abakozi ba kaminuza bava mu bihugu bitandukanye, iyo duhurira hamwe tukayerekana, tukiginana, twerekana imico ituranga, bidufasha kubumwe kugira ngo dushobore kumva turi bamwe, tutumva yuko naka ari kure yacu, ariko twese twumva twegeranye. Ku by'ukuri dufise ibigo bitatu vya kaminuza. Turafise ikigo co mu Ngagara, nico gikuru, turafise ikigo co mu Gishingano, ivyo bigo bibiri biri Bujumbura, turafise n'ikindi kigo co Gitega twita Campus Mo Espoir, aha hafi yaho bita Imweya. Rero niyo turi uyu munsi. Ni kubera iki twabiza korenga uyu munsi? Haraheze iminsi itari mike dufashe ingingo yuko tuzoza turabikorera mu bigo bitandukanye, kugira ngo abanyagihugu begereye muri iyo micungararo ndetse n'abanyeshuri bo muri ico kigo bashobore kubibamwo, bashobore kubibona. Nkuko mubizi, iyo tubikoreye i Bujumbura mu Ngagara, abanyeshuri bavuye muri ivyo bigo bibiri, muri campus Gishingano na campus Mo Espoir, bararungika babaserukira, ntibaza bose. Ubu rero nk'ubu twabizanye ngaha ku musozi w'ivyizigiro kuri campus Mo Espoir, abanyeshuri bose bo kuri ico kigo bari hano, baronse akaryo ko kubibona, baronse akaryo ko kubibamwo. Ni muri iyo ntumbero rero twafashe ko tuza turavyunguruza, tuza turabijana ku kigo kimwe kimwe, kugira ngo n'abanyeshuri ndetse n'ababanyi ababa mu micungararo bashobore kuza kubibona. Nk'akarorero, nk'ubu abanyeshuri bo kuri lycée Muyebe, abanyeshuri bo kuri lycée Mweya, abanyeshuri bo ngaha nyene hegereye, abanyagihugu ngo ngaha hegereye bashoboye kuza, mugabo iyo tubishira i Bujumbura ntibari kuza. Ni muri iyo ntumbero rero kugira ngo abantu bose bashobore kubona ubutunzi kaminuza y'Umwizero wa Afrika ifise. Akamo twobatera nuko abanyeshuri ubwa mbere botera intambwe canke bobandanya. Babona yuko akaranga n'ubutunzi, ntibo kwiyumvira yuko iterambere ari ukwibagira akaranga, bakwiye kukagumya. Naco gituma biri mu byo twama dushira imbere kugira ngo abanyeshuri bagumye akaranga, kuko utakaje akaranga utakaje umutima, utakaje umushaha. Dotera akamo rero abavyeyi baba bo mu Burundi canke abo mu bindi bihugu, aba borungika abana babo ku ishuri ryacu. Ndetse twimirije kubakira itariki ya 2 y'ukwezi kw'icumi, tuzotangura kubakira. Rero ntibatangwe, turamesezeranira yuko hambavu y'ivyigwa n'akaranga nako baragakomeza, bifasha kugira ngo akaranga bagakomeze. Rero abana bacu, abana baturungikira bazoza bafise ubumenyi, babaye bagumye akaranga. Rero twatera akamo babarungike kugira ngo bashobore kwironkera.